แฟนนางงามคิดคือกันมิสยูนิเวิร์สลาวประจำปี 2022 น่าจะบ่ได้เข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเพราะชนะการโหวตแต่แฟนนางงามนี่คิดว่ามิสยูนิเวิร์สลาวประจำปี 2022 แม่นเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเพราะการตอบคำถามในห้องลำและความสามารถของตัวเองซึ่งทุกท่านยังจื้อได้บ่ตอนที่ว่ามิสยูนิเวิร์สลาวประจำปี 2022 เข้ารอบ 16 คนสุดท้ายใหม่ๆแม่แอนจักรพงษ์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท JKN Global Group จำกัดและบริษัทนี้ยังเป็นเจ้าขององค์กรนางงามจักรวาลอีกด้วยซึ่งแม่แอนจักรพงษ์แมนเพิ่นนี่ออกมาไลฟ์สดว่ามิสยูนิเวิร์สลาวเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเพราะชนะการโหวตซึ่งในตอนนั้นก็มีทั้งแฟนนางงามที่ว่าเชื่อและก็แฟนนางงามที่ว่าบ่เชื่อซึ่งก็ปะปนกันไปเนาะในตอนนั้นและในวันที่28เดือนมังกรปี 2023 ทาง Miss Universe ก็ได้ทำการปล่อยคลิปของ Miss Universe ลาวที่ให้สัมภาษณ์ในห้องลำซึ่งหลังจากแฟนนางงามได้เบิ่งคลิปสัมภาษณ์นั้นแล้วแห้งเฮ็ดให้เขาเจ้านี่บ่เชื่อว่า Miss Universe ลาวประจำปี 2022 นี่จะเข้ารอบเพราะชนะการโหวตซึ่งเขาเจ้านี่คิดว่าเข้ารอบเพราะด้วยการแบบตอบคำถามและก็ด้วยความสามารถของตัวเองลังที่เพจที่มีชื่อว่าบุญรอดเนลปีเตอร์จิระอานันต์ซึ่งเพิ่นนี่ได้โพสต์เอาไว้ในวันที่28เดือนมังกรปี 2023 ว่าเบิ่งคลิปของลำสาวลาวแล้วขอโทษเด้อถ้าจะเว้าว่าเป็นไปบ่ได้เลยที่จะเข้ารอบด้วยการโหวตเพราะเล่าเฮ็ดได้ดีหลายและเชื่อว่าน่าจะเข้ารอบด้วยศักยภาพอีดีสรุปการให้สัมภาษณ์ในห้องลำของ Miss Universe ลาวแบบคร่าวๆแม่นเว้าถึงการดีพรีเซนต์ความเป็นสาวมงลาวและเว้าถึงปัญหาที่สาวมงมีความขาดนั่นก็คือขาดความมั่นใจขี้อายและว่านอนซ้อนง่ายถูกวงการชีวิตโดยผู้ชายตามบริบทวัฒนธรรมและยังเว้าถึงประเด็นการที่สาวมงถือบังคับให้แต่งรองและพบกับชีวิตสมรสที่ว่าท็อกซิกแต่บ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วยจนจบด้วยการกระดุลยาฆาตตัวเองการที่เรามายืนอยู่จุดนี้ก็เพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าชีวิตของสาวมงมีทางเลือกอีกหลากหลายเพียงแต่ต้องฮู้จักมั่นใจและยึดมั่นอีกทั้งยังเว้าถึงการที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษว่าปัญหาของประเทศลาวก็คือมีคนฮู้ภาษาอังกฤษเพียง 5% ซึ่งภาษาแม่นมีความสำคัญหลายมันคือเครื่องมือเพื่อใช้ไปสู่ความสำเร็จและเปรียบเหมือนเสือที่ติดปีกบินได้สรุปก็คือความมั่นใจความเป็นผู้นำการสื่อสารและแพชชั่นครบหลายภูมิใจกับนางงามคนนี้อีดีเก่งหลายเป็นแม่หญิงที่ลุกขึ้นมาสร้าง Impact ให้สังคมของตนเองนี่แหละคือนางงามที่ข่อยใฝ่ฝันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เพจนี้ได้โพสต์ไว้เนาะแล้วก็ข่อยนี้ก็อ่านแบบเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนำเพื่อเฮ็ดให้มันเข้าใจง่ายขึ้นซึ่งคลิปสัมภาษณ์ในห้องลับนั้นจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งนำกันแล้วก็หลังจากที่ว่าทุกท่านเบิ่งจบแล้วให้ทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้เบิ่งว่าทุกท่านคิดว่าปาเยี่ยงซาลอหรือว่า Miss Universe ลาวประจำปี 2022 นี่เข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเพราะชนะการโหวตหรือด้วยความสามารถของตนเองสามารถแสดงความคิดเห็นบอกกันได้เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปสัมภาษณ์ในห้องลับนั้นกันเลย So right here, I am a Hmong girl that born in Laos. So whenever I turn this side, you're gonna see a Hmong pattern and a Lao skirt. So you're gonna know like, oh, she is a Hmong and she's a Lao, Hmong Lao. Yeah. So this is two part of me. I am Hmong and I am Lao. It means a lot. Like in my community, Hmong community, we have the culture that kind of sad for girls because as a society that label our women to be what we should act or what we should do. Like we always say, we cannot say no and we cannot choose our own path. Like parents, husband, your partner, they kind of have control on your life. If your parents say you have to get married, then you're kind of like, yes.
yeah, if your partner say don't do this, don't study, you have to be a housewife, take care of the kids, you cannot do things that you're passionate about, and then you kind of like, okay. So, it's pretty hard. And I really want to change this kind of, things because it's so hard because what I have seen, like my cousin, she like when she get married and it's kind of very toxic and she want to come back home and their parents, their cousin didn't accept her. They say, ew, it's a small thing. I live with your father for like 30 years and it's a normal thing. Go back to your husband, don't come to us. We have nothing to do with you. So somebody they end up with commit suicide because they cannot get out of that toxic life. So it's pretty hard because as a Hmong girl or Lao girl, we are very shy, they don't have confidence. So when I'm here, people kind of look up to and they kind of like, oh, like, how can you get there? And how come you're so confident? So being a Hmong girl, it's very important for me. And especially here, this title, it's very important for me to inspire, to pull them up, to help them to get to another level, better themselves. Yeah, that they can do anything. They can choose their own way. They can, they can grow outside of the condition of, the life that they grew up in. Yeah, and they can create their own path. And they have the right to choose what they want and what they really need in their life. That's right. Actually, I started teaching English when I was like 16, but I start to open an online class, like doing as a professional is when I was like 17 years old after I about to graduate my high school. So when I started to learn English, I feel like it really helps me to get into the resources on online. So I feel like English is a problem in my country. In Laos country, only 5% of them can speak English. Yeah, so that's why I feel like I need to help my community. I need to help my, the people, the children to get good at English so they can work because like nowadays work and everything we need English. And I always believe that if you know English, it's not just a key for you to get success, but it's a tool for you to be success. And if you know English, you'll be like a tiger with wings, scary, and you're gonna fly very high. So that's why give me a passion to teach, to motivate others to keep studying. Yeah, to not just teach lesson, but inspire that they can do it because I did it for months and they can too. ขอบใจคนที่ว่าสมัครเป็นสมาชิกซ่องอยากเล่าวันพุเทล2ที่มีซื้อแอคเคาท์ที่ว่าโอลาเปิ้นที่ดีนาขอบใจได้หลายที่ว่าสมัครเป็นสมาชิกราคา35 บาทต่อเดือน